Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'alif rahimahullah ta'ala, jalan keempat gitu, bahawa ia bercampur baur dengan manusia. Semua yang dilihatnya tercela di antara orang banyak. Bila bercampur macam-macam lah kan, dilihat perangai orang yang menyalahi syarak dan sebagainya. Maka hendaklah dicarinya pada dirinya, ya, sendiri, dan disandarkannya kepadanya. Sesungguhnya orang yang mukmin itu cermin orang mukmin. Mukmin cermin bagi orang mukmin. Lalu melihat dari kekurangan orang lain akan kekurangan diri. Ya, dia tengok orang lain kurang, diri sama juga ada kekurangan. Dan ia tahu bahawa tabiat karakter mana itu berdekat-dekatan tentang mengikuti hawa nafsu. Ya, orang ni ikut nafsu gini, ada orang nafsu gini. Dan sifat yang dipunyai oleh seorang kawan sentiasa asalnya dari kawan yang lain, mana pengaruh mempengaruhi. Atau yang lebih besar daripadanya, ya, atau sedikit daripadanya. Perbandingan tengoklah. Maka hendaklah ia mencari pada dirinya dan membersihkannya. Kekurangan tu dia kena singkap, tengok, cek balik. Kemudian mencela dari yang lain. Mana dia mencela akan, ya. Sebab orang yang merasakan rendah diri sebab dia mencelakan diri dia apabila dia melakukan tafakkur, memikir balik, akan nampak kekurangan yang mawjud pada diri itu, dari segi amalan, segi ilmu, keikhlasan dan sebagainya. Maka hendaklah dia mohon bantuan untuk menyelesaikan. Maka hendaklah ia mencari pada dirinya dan membersihkannya. Dah tahu ada kekotoran, kena bersihkan. Kalau tidak, dia tak boleh menghadap Allah SWT. Daripada semua yang mencelakan orang itu, maka mencukup mencukupilah baginya dengan yang tersebut. Untuk apa? Pendidikan diri dia, ya. Kemudian kalau manusia semuanya meninggalkan apa yang tiada disukai dari orang lain, nasabah mereka tiada memerlukan kepada pendidik. Mereka kena ada tarbiyah pun. Kemudian orang bertanya kepada Nabi Isa alaihi salam, siapa yang mendidik engkau? Nabi Isa menjawab, tiada seorang pun mendidik aku. Aku melihat kebodohan orang bodoh itu satu kekurangan, maka aku jauhkan kebodohan itu. Ambil iktibar. Ini semua adalah daya upaya orang yang tiada mempunyai guru yang arif bijaksana, ya. Dia cara itulah dipikir sendiri. Dan yang cerdik, yang melihat kekurangan dirinya, yang pernah kasih sayang, yang penuh dengan, yang penuh kasih sayang, yang menasihati bidang agama dia, yang selesai daripada mendidik dirinya, yang bekerja mendidik hamba Allah SWT. Sebab dia nak pimpin, mesti dia sampai, ya, mempengaruhi bahawa dia boleh. Dan menasihati mereka. Siapa yang memperolehi seperti itu, sesungguhnya dia telah memperolehi doktor, maka hendaklah ia tidak berpisah dengan orang lain. Dan kemudian orang itulah yang menyembuhkannya dan sakitnya, dan melepaskan daripada kebinasaan yang dia hadapi. Siapa dia? Allah Ta'ala, yang hidup tiada mati, ya, Al-Hayyul ladzi la yamut. Kemudian penjelasan dalil-dalil yang diambil dan orang-orang
bermata hati dan dalil-dalil agama bahawa jalan pada pengubatan penyakit hati ialah meninggalkan nafsu syahwat dan unsur penyakit ialah menurut hawa nafsu syahwat, mengikut nafsu syahwat. Taqwan ilahi midari kulli sa'adat wa tiba'u ahwa ra'su syaril ha'ilah. Taqwan ilah, takut ke Tuhan tu midar faksi segala kebajikan. Wa tiba'u ahwa'an, mengikut akan nafsu syar kejahatan. Ha'il, yang mendinding seorang daripada Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah kiranya bahawasanya apa yang telah disebut, yang telah kami sebutkan, jika anda perhatikan dengan mata yang penuh perhatian, mata dalam, maka mata luar, ya. Nasai terbukalah mata hati anda dan tersingkap bagi anda segala penyakit hati. Ya, kita renung baik-baik tapi dengan ada ilmu lah. Orang nampak satu penyakit dalaman yang cukup banyak. Sakitnya dan obatnya sekali dengan nur ilmu dan yakin. Ya, kekuatan ilmu, hujah dan keyakinan yang kuat bila ada mukasyafah. Jadi kalau anda maknanya lemah dan yang demikian, maka tidak sepatutnya anda kehilangan pembenaran, makna tasdik dan iman, dengan jalan menemui dan mengikuti bagi orang-orang yang berhak mengikuti dia lah. Jadi orang yang usul ilallah. Kaifa nad'un nasi ilallah wa nahnu ba'idun min. Macam mana kita nak tarik orang ke Tuhan kalau kita sendiri jauh dari Allah Ta'ala. Kemudian firman Ta'ala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah Ta'ala mengangkat orang beriman. Mana orang beriman adalah satu kemuliaan, Tuhan angkat dia. Kemudian yang kedua pula, dan orang-orang yang diberi ilmu kepada darajat yang tinggi. Makna ilmu itu satu daripada benda yang besar, ya. Dia nur yang menyuruh. Habis. Kemudian siapa yang membenarkan bahawa menentang hawa nafsu syahwat adalah jalan kepada Ta'ala, dan ia tidak memperhatikan kepada sebab dan rahsianya. Apa sebab dia rahsia, dia tak perhati itu, maka ia termasuk di antara orang yang beriman. Dan apabila ia memperhatikan kepada apa yang telah kami sebutkan tentang penolongan nafsu itu syahwat, maka ia termasuk di kalangan orang-orang yang mempunyai ilmu. Jadi maknanya dia kena mengesan cara-cara musuh itu datang, musuh dalam, syaitan, nafsu dan sebagainya. Habis itu. Kemudian masing-masing dijanjikan oleh Allah Ta'ala dengan kebaikan, itu al-jannah, syurga. Dan yang dikendaki iman dengan hal itu ialah Al-Quran dan As-Sunnah, yang ucapan dan ucapan para ulama sangat banyak, ya, dari dapat dihinggakan oleh Allah SWT. Maka Tuhan tahu apa yang dilakukan. Allah, maka Allah angkat di sini golongan beriman pertama sekali umumnya, kemudian secara khusus orang yang diberikan ilmu. Dan lagi firman Ta'ala, wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Dan menahan diri dari hawa nafsu, itu benda besar. Sesungguhnya syurga tempat diamnya. Ya, itu jelas. Ulaika alladzina amtahanallahu qulubuhum littaqwa. Mereka itu orang-orang yang boleh diuji dan Allah diuji oleh Ta'ala. Mereka itu orang-orang yang telah diuji oleh Allah Ta'ala. Ulaika alladzina imtahanallah, Tuhan uji mereka dari hatinya kesukaan kepada nafsu-nafsu. Tuan-tuan ceritakan ada yang sangkut, itu antara tugas besar kita lah. Dan satu lagi sabda Rasulullah, al-mu'min bainal khamsi syada'id, mu'min yahsuduh, munafik yubghiduh, kafir yuqatiluh, syaitan yudilluh, wan nafsi tunazi'uh.
Orang mukmin itu di antara 5 kesulitan. Ya, dia ada 5 syada'id. Orang mukmin sendiri yang dengki kepadanya. Mukmin ada yang sama-sama beriman, dia hasad, dia dengki, padahal dia ada iman. Nah, satu. Orang munafik yang marah kepadanya. Munafik ia begitu. Ya. Bawa beriman tak tengok, tak ikut cara dia marah. Kemudian orang kafir yang memeranginya. Orang kafir pula mana yuqatil. Ya, berperang dengan kita supaya kita dapat syahid hikmat. Dan orang kafir yang memerangi, dan syaitan yang menyesatkan. Wa syaitan yudilluhu wa nafsu tunazim. Syaitan sifat dia menyesatkan orang. Hawa nafsu pula bertengkar dengan dia. Ya, dia berlawan-lawan. Bila dia kalah je nafsu, maka ketika itu dia tegaklah keimanan yang cantik. Jadi kalau dia tombang dia, jadi makin lama makin jauh. Sebab kita minta kepada Allah supaya Allah Ta'ala bantu. Dalam ini semua kena bantuan dari Allah, bahawa dia selamat. Kemudian Nabi SAW menerangkan ila akhir, wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma ighfir lana ya Allah ma sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.